isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo iti nasaya at akasasaad kabayatan tiing kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Francis. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nakurapay laeng a pamilya ti nagtaudak. Siyak ti inauna kada kami atalong agkakabsat. Nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit akimpet kenkwana. Agmay-maysa nga rod ti inami anang isakad iti pagbiag mi. Awan ti nakaadal kada kaming agkakabsat gapu ta kinay kayat min tinangged wenno nagtrabaho gapu iti kinarigat ti biag. Inarapaap kumet ti agbalin a baknang. Sublian taman nga rod ti tawen 2013. Nobiak idi ni Grace. Kastoy man dagiti pasamak. Anya nga iti planom, Francis? May papanitan niya, Grace. May papan ka data, ah? Ha? 5 atawan tamatgan nga agayan ayat. Awan ka di pa'y planom amang ikalay sa kanya? Ay kahit madahanong tulata, ah. Amumot na kumpay urnong ko. Uray di simple laang ngamin, ah. Tinapatag makapagkalay satan. Damdamagan ngaminan dagiti dadakkel ko no kaano ti panagsimpata. Diyak kaya ti simple lang ang kalay sa Grace. Ha? Kahit ko, katjibong ka. Ingram di ama ko na. Iti kasta, saan to amalipatan dagiti tao a dumaray. Angam Francis. Di ka dinagkagad. Basta dahi ti arapahap ko akalay sa. Isa pang asim. Tadikan kumontra. Iti kasta, saan tamanin nga agapa. Francis. Agurnong tapay, saan to agkalay sa. Saan mo't siguro anarigat nga awatan dahi ta. Agabrod ka kunam, Francis anak ko. Wala na. Kahit ko ti agurno, para iti panagkalay sa amin ni Grace. Saan lang na ita? Kahit kumot lang apatarimaan to'y balay tayo. Iti kasta, presentablin tumit into nagkasarak. Ay katsika nga rod anak ko. Noan niya ti amum apagsaya atam, di isaw ti aramidam. Wala na. Umanay mo't siguro na ito talo at awan na panagabrod ko. At danto mo't siguro umdas nga urnong ko para iti panagkalay sa amin ni Grace. Ay kat mabalin mat siguro na. Basta lakit di igaad mo ti manggad anak ko. Wen, awagak na anti Mildred. Tagpatulong akin ko na. Iti kasta, nabibiit ti pan nakaiproseso dagiti papeles ko nanang. Hello, Grace. Imawa ka. Tagdakayat ko apun-kan-kan ka. Namnama akong dayta, Francis. Ha? Di kagdanag, tadikan parigatan pa'y. Anya ti kayat mo asawon, Grace? Siya kun amismo ti mang waswas iti relasyon ta. Grace, di ka kumamot mang rabak iti kasta. Pangasim. Sa anak amang rabrabak, Francis. At dan sa baling ay ayatag. Isu alipatan na kon, talipatan kamatan. Bye! Saan, Grace? Grace! Tawa ng bahay na babae. Inadap ng ti cellphone na. Saan na mabalinda ito eh? Saan? Umininom ka manen, Francis. Banda ko malangan ti. Kahit ko lang ba't liwag ti sakit tinagam ko. Wen nga manong aldawa na kasta ka.
Laglagi pa nga awan kay di Pilipinas. Saan nga agbalin ti kasta ditoy kaanakan? Panunutam kumamat ti trabahom. Auntie Mildred. Husto daytan. Pangaasim ta saan kumaanatangkan ti ulom. Awan kay di Pilipinas kunakmanan. Maawatak ti riknam. Ngam importante met ti trabahom. Amang ano'y katanda ka, no di ka pailang sumrek inton biga. Anya ngamin ayati na pasamak, anak ko. Apay akala at ti panagawid mo, kat saan mo pa'y mo't analpas ti kontratam. Naikatak iti trabaho na anak. Anya, ang apay, anya ngamin ti inalaramid mo. Diyak may pamay sa tagtrabaho. Gapu iti panangisina ni Chris kanya. Anya? Makababayin man. Gamday ito ti pudno na anak. Ay, unay kan anak ko. Ay etek unay ni Grace. Iso ti may sama kagapuno apay nagaprodak. Para kumay ti masakbayan ti buklin minta pamilya. Gaman yan, tatilak ba't ti nauray. Nagsakit na lang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Padyak ang makasarak kan tumot laang iti babae amang ipatagkang ka iti napudno. Nakaamamamot nga iti day na Francis ading ko. Katrabaho. Napintas mo't. Iso na lang ang taddan samot ten anak na. Ay, kwa. Uwan man at damay sa nga anak ni Sina. Kat, dayjay ka diti kayat mong asawaan. Ha? Kayat mo ti maaddaan iti instant anak, kasta ka di. Ni manang mo't. Ay sus, agpanunot ka na imbagading ko. Amumot siguron ti kinarigat ti biyag tayo. Ita, mangyawid kan mangpakan kapay iti di mo kapkapin ano. Manang? No mga asawa ka, jay addamot pa kairanudan Saan nga iti parparehas tayo laeng amarigrigat? Ha? Nadamag ko kat akursunada na ka ni Aileen. Sinaam ni Sheena, ta ni Aileen termam. Siguradong agbalintuan na nam ay tibiyag mo, iti sidong ni Aileen, ading ko. Sorry, Sheena. Yung masapula waswasin tanti relasyon ta. Awan mabalin ko, no day tati pangadeng mo, Francis. Sorry talaga. Sapay lang kumatama pa ko, anak. Okay laan. Kinapudno na. Ninamnama kundi kastoy ang mapasama. Kalpasan ama mo mga adan anak ko iti kinabalasang. Sheena, saan nga iti kasta? Di kan agpalawag pa'y, Francis. Kas nakon, ninamnama kundi ito ang mapasama. Iso adi ka agdanag, tao kay aklaan. Sorry, Sheena. Ala, panawan nak dito yan. Di mon bayadan ti kinanta. Tasya kun ti makaamo amang bayad. Sheena. Panawan na kun kunakmat. Katsapay la kuma. Tagbalin kanto an naragsak. Iti sidong ti sumaruno nga agbalin akayan ayat mo. Inton bigatan ti kasarda Francis kan Aileen. Ngumapay ngay akasla naliday kayo matnanang. Ay, kasladyak payla ang ngaron mamate nga agkasaran dya kapsat mo, Raquel. Ay kat mamati kayo ngamin ta isumot ti kinapudno nanang. Sapay kasla nadlaw ko nga adatang tangsit ni Aileen. Nang runa ti amana, kasla mata pobre. Ay na, amoy umatandag iti babak ng nanang. Talaga akasta ti itsura da. Ngam numaam-am mong idaan na imbag. Nasisingpet damat laeng. Wen angam, ay. Di kay nga may nagpanunot iti negatibo Agyaman kayo kit di ta mga asawan ni Francis. Matungpalan ti arapaap na nga ing grande akalaysa. Ngamin, bak nang da Aileen nanang. Oray anya pa'y ti ibagbagam, Raquel. Talaga adyak makaid na amang panpanunot iti agbalinto akasasaad jay adem. Talaga ngamen asabali tinadlaw ko nga ugali ni Aileen.
Sa di no tinanggapam, Francis? Nagapo ako Jaylee. Anya tinapan mo inaramid ijay? Ha? Ay, kwa. Anya tinapan mo inaramid ijay, kunak? Napanak nagpawit iti kwarta danana. Ha? Nagkunakan ka ang mabalin mo idaapaw itan iti kwarta? Ha? Nalipatam sa matan, nga aming nga addakan ka, kat naggapo kanyak. Aileen. Manipod ita, ibagam amin kanyak apapapanan, kan pangar-aramatam iti kwarta nga itad ko kan ka, naawatam. Dailin matyaday titiri si Dakkalabalay. Madlawa na karagragsak da. Mayat ti kakatawaan da. Ay. Una yun. Kukwaklat naman yung tumapapal. Lusyak. Okay lang matamakit kita kida naragsak. Maki-istorya. Ken maki-jamming akpay kit di kadakwada. Uray amok nga day bagbaga ti pamilya na kanyak. Ngano siya? Kasla iparit na nga gragsakak no kaduak ti pamilya. Kanayon anak kami suot. Di pa'y makinistorya ti pamilya. Ay, una yan ti kastoy agasat ko anang asawa. Napan ka din ni warehouse ni Francis? Wan, papa, nasapa rin mo. Apay ka di? Awan makiti. Kung ka saan bayarapan, kitne, aldawan. Kanayon matkat di amasapa amapan, papa. Masapsapa ngamin amaririing. Iso amasapsapa mat amapan ijay warehouse. Ay katribang na lang. Naskan lang pagrigatan na ba, tikan ka rin na. Kasi di ka na kung ay pagkakin kay ha. Saan nga umdas ti ayat-ayat lang tapno tumuras ti negosyo. Nangruna, kat may salang mat nga ordinaryo at tao tinakiasawam. Papa? Ti negosyo kat negosyo. Iso ano kayat mo tagprogreso? O saram tao tak mo? Saan ka mat siguro ako lang? Tapno di mo maawatan ti kayat kwasawan, Aileen. Ngay Francis, altawan, ngam aging gayta, di ka pailaang nakarubwat. Sa dino ti papanantaya? Di mat imbagak idikalman ang masapat ang agpalaunyon ita. Agpabinyag ti may sa agayim ko, kat inalanak aninang ti anak na. Gastaya, kat nawan mo timbagbagam. Ala, awanin ti ado pa'y asao. Agrubot kakit din tani, aldawan. Sapay adayo pa'y ti biyahe ta. O sige. Uray nakbasitan tagdi ko sa klabit. Agawa am atani aldawan. Di nakmanin pagurayan iti mabayang. Hello, Manang Raquel. Nakaawag ka mat? Wan, adin ko. Mangibaga ako maiti kwartam. Naimbaglaang nga igatang ko iti agas ni Nanang. Naipos nga minan ti agas na. Kasta ka di? Wan, kan nayon ang matan iti pang grocery. Kan igatang ko iti daduma pa'y amasapsapol dito balay. Sige, Manang. Bayam tamang ipauitak to apaman ang makadiskitarak. Ha? Makadiskitar ko nam? Wan? Ay kat dumawat kan iti asawam. Ibagam tagpaimot dito balay. Jay launay agas ni Nanang. Ha? Ay, kwa. Apay, di mo lamaasyanan kada kami? Ibagam ngamin ati sasaadan mi ditoy. Iti kastaam mo naman. Ibagam tamang ibingay mo't uray tiping laang ti kinabak nang da. Ha? Wano da kamin kininanang ti umay di tabalayo. Tane, di da kami mo't nan masango nga umay pasyaran. Bisi kayon sa mo't unayan ngagpapabak na nga din ko. Ay, kwa. Saan naman lang? Bayam ta kasaritak to na Eileen. Ibagak to umay kami pumasyar di tabalay. Yun, tikas to yung gasat ko. Ay, ayak o na itibagit. Gaboy tikas to yung nagtungtong pala. Baka nang nagpasuti na sawa.
ngam sa anak mat anaragsak. Kaslak mabagbagkal iti kastoya sa saadak. Agtrabaho ak nga mawan pulos may gamaka kwarta. Kaputad damot amin kinailin. Lumot dumawat akin ko ana. Masapul nga amuan na pa iti pangusarak. Diyos ko. At nakarinda ito'y abiyag ko. Dahito'y karintidusak. Gapo iti kinambisyoso. Dahito'y karintidusak. Gapo iti panangikalang ko kinisina. Awan ka di karbangak. Ngagragsak. Anyangay ti ko na di Adem, anak ko. Urayin tayo, tagawid danto kano dito'y balay, nanang. Kanaw? Wen nga rod, isumot ti kunana. Diyak lapat yan. Na, taapay mo't ngay adiyo pat yun, kat iso nga rod timbaga ni Francis, nanang. Mamati aktaw inton adadan dito'y balay. Ha? Kat no manipod ng asawa ni Francis, kat man manumatan nga agawid dito'y balay. Mabilbilangan ti panagawid na, manipod nag-asawa dakin ni Aileen. Ay kat ugali na ananang. Talaga kasta dagiti makias-asawa kan mga saasawa. Anya ngay nga rod kat adamot ten pamilyada. Kan maysa, sigurado ama kumikum damot kadagiti trabaho da. Marikrik-nak asaan akasta ti mapaspasamak ijay Adem, Raquel. Ha? Ne, pagkunaan nyo mo't ngay nanang. Marikrik-nak nga ada parikot na. Anya ngay kumati parikot na, kat nakabakbak nang mo't jay inasawa na. Ay basta, marikrik-nak nga ada saan anasaya at amapaspasamak ijay Adem kunak lang arudan. Anya? Amok asaan anasaya at titrato ni Aileen kang kuana. Kita amlaangan idinaudi ang nagawidan da. Nagmalmalam ang nagpupok ni Aileen ijay silid da. Dandan ni iyo nag-amin jay Adem ti kasapulan na. Ultimo danom kat payawat na pay. Di pay mat umay makiistorya kada tao. Ay kat nabannog nga tamot ananang. Oho, talaga kit di nga nangato ti purwana. Itay ka pa'y apalpaliiwan anak ko. Okay ka laang ka day. Adan samot parikot mo. Awan, nana. Okay ak lang. Nairuwamak mo din iti kastoy abiyag. Inaldaw a trabaho. Baon dito'y, baon ijay. Mabanog, aginana. Kastalatan ti rutin ko. Awan nagbaliwan na. Ang anak ko, asawa ken manugang mo ti bus mo. Okay laang kadiking kadayta. Okay laang kadi nga oray ibaon-baon da ka. Dahito sigurong tigasat ko, nanang. Dahito sigurong ti bayad ti panangisinak idi kinisina. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan anak ko? Malagipyo ka di pa ni Sina. Wan kat no dayjay ti kasisingputan kadagiti inyam amum anobiyam. Kinapulno na. Inayat ken impatig kumit ni Sina. Isu na lang. Tanakiwin na suwasak ken kuana. Gapukin ni Aileen. Tiamok ngamin iti. Kat no mga sawa kiti baknang. Agbalin mo't anagin awa ti biyag ko. Ha? Tiamok iti. Kat ti panangasawa kina Aileen ti agbalin na sungbat ti ginarigat ti biyag tayo. Gamsan gayam. Takasla nakarkarupay anay mamagtayo iti kinarigat. Ay, Frances anak. Talaga siguro na daytoy tinaitoding agasat ko. Daytoy siguro ti dosak. Kapo iti kinambisyosok. Anak, saan nga amin apan nubok adumtang itibiyag tayo ket dusa. Dagitoy ket palagipla ang ti Diyos asaan nga amin nga ambisyon wenno arapaap tayo ket matungpal. Dagiti daduma ket dumteng wenno sumangbay tapno mangted iti adal.
Aging gaita, awan paylaang nagbaliwan ti sitwasyon mi nga agasawa. 5 atawan mi metten nga agdandan na, ngam awan pay anak mi. Nasingpet metkit din ni Aileen, ngam no may papanan iti pamilyak ti saritaan, agbaliw adagos ti mood na. Kasla di na kayat atulungak ti pamilyak, babaan iti kwarta ti pamilyana. Jaklatan agtagtagari tajak kayat nga agapa kami. Agtungtung palaklatan iti pagayatan na, nga uray no dadduma ket saan akon anaragsak iti araramidag. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nang yornos, para iti pannakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Francis. Ken ka pagayam, Francis. Iti daytoy abiyag saan nga amin nga ambisyon wenno arapaap ket matungpal. Kang runaan iti amin, di ka maupay ken di mo ibaba ti kinataom. Kasaritam ti asawam, ibagam ken kuana dagiti marikriknam. Narigat met ano kunam adi kalatan agtagtagari. Ilaban mo met ti karbangam. Ilaban mo met ti bagim. Agasawa kayo, isu arumbang nalaang nga rod nga agtinulong kayo iti rigat ken namay. Ti kinabaknang iti kwarta ket mabalin a mapukaw. Ngem ti dignidad ken kinapakumbaba ket kinabaknang adin tupulos mapukaw. Alakastan pagayam, Francis, ket pagyamanak unay ting kapanangibinglay iti kapadasam. Ditoy programa tayo. Alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.